Hello everyone, this is the practice video about the consonant C. Just repeat after me and learn to pronounce and at the same time learn the meaning of that new word. Hola a todos, este es el video de práctica del sonido de la consonante C. Solo repite después de mí y aprende la pronunciación y el significado de la nueva palabra. Comencemos. Let's start. Casa, caballo, cabello, carruaje, cereza, cebra, cerdo, cielo, cisne, circo, coco, colegio, correr, cuervo, curioso, cuerpo. Don't forget to like, subscribe and share. No olvides darle like, suscribirte y compartir.